Jesteśmy u mnie w mieszkaniu w Radomiu. Niedawno co wstałem, piję szybką kawkę na pobudzenie, żeby krew lepiej krążyła i lecimy na trening. To, że tu jesteście, to oznacza, że walka zbliża się wielkimi krokami. Każdy podmacalka wie, że jest Wesołek. Każdemu polecam takiego wariata w klubie. Cezariusz, Kęsik, czołg. Chłopak się bardzo nudzi, widzę, za mało ma roboty, trzeba mu trochę dołożyć. Rozgrzejemy bareczki, nogi już rozgrzane, dogrzejemy bareczki i zaraz się pokulamy. Trochę mu mi nadrzędnie. Głównie przygotowujemy się tutaj u nas w Radomiu, w CrossFight Radom. Mamy ekipę, trenera Leszka, który dba o nas bardzo dobrze i każdemu polecamy takiego trenera. Na gali w Radomiu oprócz mnie będzie bił się także Piotrek Kasprzak oraz Wiktoria Czyżewska. Trenujemy w sumie codziennie razem, wspieramy się. Jestem Piotrek Kacprzak. Jestem zawodnikiem MMA już od kilku lat. Walczyłem już 2 razy dla KSW. Teraz będzie moja kolejna walka już w Radomiu 25 stycznia. Zaczynałem od brazylijskiego jiu-jitsu, wiele zawodów, wiele walk w samej tej formule. A moja przygoda z MMA zaczęła się tak, że po prostu koledzy robili sparingi i ja im pomagałem na tyle, ile mogłem. No i tak się wkręcałem pomału, przyszły pierwsze walki. MMA to jest chyba wszystko, co mam. Robię tylko to dzień w dzień, zasuwam na swój sukces i mam nadzieję, że wkrótce to przyjdzie. Dobrze chodzi w stójce chłopak. A o parterze to już nie wspomnę. Dobry jest wariat. W końcu czarny pas. BJJ. Jest trener, główny dyrektor jest. Trener biceps. I mój Piotrka, ale z Piotrkiem nie bardzo chcę gadać. Przetaczowaliśmy 8 godzin. Ręce spuchły. No. Dlatego dzisiaj Czarek robi biceps. To jest podwójne bodźcowanie. Najpierw puchną mu ręce przez 8 godzin tarczy, a później robimy biceps. Nie walczyłem w KSW już od ponad roku. Poza KSW jakoś sobie tam musiałem to wszystko poukładać i stoczyłem 2 walki. Wygrałem. No i gala w Radomiu, cieszę się, że będę na niej występował. Duża publiczność, ja będę gotowy, trenuję ciężko i dam z siebie wszystko. W KSW nigdy nie miałem łatwych rywali. Zawsze chciałem się mierzyć z zawodnikami z górnej półki. Przegrałem z Pawlakiem, z Romanowskim i ostatnio z Damianem Janikowskim. Przez ten czas, co nie było mnie w KSW, mocno trenowałem, jeździłem na obozy. To wszystko poszło w dobrym kierunku i teraz w Radomiu zobaczycie prawdziwego czołga. Moim przeciwnikiem będzie Tomek Jakubiec. Aktualnie trenuje w Uniku Fight Club. Przygotowuje się tam z Radkiem Paczuskim, który też będzie bił się na gali. Tomek jest mocnym zawodnikiem, takim bijokiem, idzie do przodu. Siemanko, jesteśmy w Radomiu na ulicy Młodzianowskiej pod podstawową szkołą numer 23. Tutaj się wychowałem, tutaj się uczyłem. Jesteśmy z Alanem z tego samego osiedla. Zaczynaliśmy, można powiedzieć, trenować w tym samym czasie. Teraz jest jednym z głównych moich sparring partnerów, pomaga mi do każdej walki w przygotowaniach. Teraz też idzie ścieżką MMA i tak naprawdę dążymy do tego samego, żeby wygrywać. Tutaj mamy boiska. To boisko, które teraz tak ładnie wygląda, zaczynało się tak naprawdę od piasku i 2 bramek. Teraz mamy takie ładne boisko w Radomiu, obok siatkóweczka tak naprawdę. Prawie całe wakacje przyjeżdżamy sobie z ekipą, wieszamy sobie siatkę, gramy po ciężkich treningach, taki chillaucik. W ostatnim czasie zrobił bardzo dobry progres, na pewno siłowy, jak i stójkowy. Cały czas ciężko nad tym pracuje. Tutaj jest ścieżka, takie 100 metrów między drzewami można powiedzieć. Tutaj się ścigaliśmy, kto był najszybszy w klasie. Też miałem bardzo dobre czasy, jeździłem na zawody. Można powiedzieć od małego jarałem się sportem i tylko to miałem w głowie tak naprawdę. Zaczęłam trenować w wieku 9 lat i to naprawdę był przypadek, bo poszłam po prostu z kolegą na trening. Początkowo to były treningi karate, później w wieku 15 lat zaczęłam trenować kickboxing. No i z tym razem połączyły się te treningi MMA moje pierwsze. Swoją pierwszą amatorską walkę miałam w 2018. Później dużo semi-pro walk łączonych z tymi amatorskimi startami.
Miałam 18 lat, gdy KSW mnie zakontraktowało i miałam debiut w organizacji. Zostałam pierwszą zawodniczką w historii KSW z 3 nokautami pod rząd. To jest najprawdopodobniej koniec tego starcia, tak jest! Uważam, że na sali czy w klatce to jestem po prostu zawodnikiem. Muszę walczyć, sparować i trenować z mężczyznami. W żaden sposób nie chcę na ich tle wypaść gorzej, wręcz przeciwnie, zawsze chcę się dobrze pokazać. Robimy bardzo mocne rundy i chłopaki w żaden sposób nie odpuszczają mi, wręcz przeciwnie, tam w wielu aspektach dociskają mnie dużo mocniej niż moje przeciwniczki. I to jest fajne, bo to później procentuje w walce, że jeżeli po prostu z nimi sobie daję radę, no to z potencjalną oponentką nie będę miała żadnego większego problemu. Moje walki są po prostu, można powiedzieć, brutalne, jeśli chodzi o kobiety, no bo mam te skończenia na swoim koncie. Miałam okazję też sprawdzić swoje umiejętności kiedyś w podstawówce i właśnie zdarzyło się tak, że 2 chłopaków tam dostało ode mnie. Później nie podskakiwali, bo wiedzieli, jak to może się skończyć, ale to dobrze, bo czasami muszą się nas bać. Jestem częścią Crossfight Radom, także bardzo jestem zadowolona, że akurat będę miała zaszczyt bić się na tej gali, która odbędzie się tutaj. Gale w Radomiu są naprawdę emocjonujące i to są jedne z najlepszych gal w Polsce. Hala zapełniona jest po brzegi. Nadszedł ten dzień bitwy o Radom. Tej nocy, w tej klatce. Radom! Are you ready? Doping kibiców jest naprawdę ogromny. Kiedy na przykład my mamy walki, to każdy radomianin tak naprawdę jest z nami całym sercem, całym sobą, całe miasto tym żyje. Nigdzie tego nie doświadczysz, jak właśnie mając tą walkę u siebie w mieście. Sukcesem jest też dla mnie to, jak na przykład zbiera się cała moja rodzina i wszyscy mnie wspierają i możemy nie widzieć się cały rok, ale kiedy jest walka, to wszyscy przyjeżdżają, wszyscy są ze sobą i kiedy widzę ich po walce już w domu, to jest naprawdę wielki sukces dla mnie i to jest coś świetnego widzieć wszystkich razem. Teraz wam pokażę moją klatkę. Tu jest moje miejsce, tu się wychowałem, ulica Modzianowska. Tutaj zaczęła się moja historia, tu zaczęło się wszystko i mam nadzieję, że tak będzie do końca. Teraz jedziemy na Żeromskiego, na główny deptak w Radomiu. Jesteśmy na spacerku, na naszym radomskim deptaku, słynny Żeromskiego. Każdy radomianin wie, o co chodzi. Tu tak naprawdę wszyscy znajomi się łapią. Moim rywalem jest Brazylijczyk. Na pewno niewygodny, długi rywal, dużo kopiący, długie ręce, długie nogi. Teraz uważam, że jest czas, jest swoja publiczność, jest ta klatka KSW i to jest odpowiednie miejsce, żeby teraz wyjść i pokazać, że są te umiejętności. Po walce, kiedy zwyciężę na KSW 102, 25 stycznia, to będzie pierwsze miejsce, które odwiedzę. Mam nadzieję, że się wtedy zobaczymy wszyscy. W takim okresie lubię się tutaj przejść wieczorną porą, kiedy wszystko jest oświetlone. Radom jest wtedy przepiękny, jest świetny klimat. Mam nadzieję, że mogłem wam pokazać Radom z trochę innej strony, z tej strony osiedlowej, można powiedzieć, jak zaczynałem, jak zaczyna większość z nas, wielu młodych, ambitnych chłopaków. Chociaż ścieżka jest ciężka, to my się nie poddajemy, robimy swoje i wierzę, że będziecie ze mną 25 w Radomiu, w hali RCS. Do zobaczenia. 25 stycznia będę się biła z Adrianną Kreft. No i miałyśmy już okazję ze sobą skrzyżować rękawice w mojej pierwszej walce semi-pro 5 albo 6 lat temu i doszło do niejednogłośnej decyzji na rzecz Ady. No i miałyśmy okazję też troszeczkę podyskutować. Ada tam powiedziała kilka rzeczy troszeczkę niezgodnych z prawdą w wywiadzie. Ja ustosunkowałam się do tego w odpowiedni sposób. Uważam, że to może być najważniejsza walka na ten moment w moim rozwoju, w mojej karierze. Ja chcę przede wszystkim dać dobrą walkę, żeby podobała się kibicom, żeby wszyscy byli zadowoleni, żeby ta łatka nudnego kobiecego MMA też zniknęła. Mam nadzieję, że Ada też będzie chciała dać po prostu dobrą walkę. Na co dzień jestem zawodowym żołnierzem, służę w 42. Bazie Lotnictwa Szkolnego w Radomiu. Wojsko uczy, można powiedzieć, dyscypliny, punktualności. Żołnierz zawsze musi być gotowy 24 godziny na dobę. Dodatkowo mam wspaniałych ludzi wokół siebie, którzy mnie wspierają. Moi przełożeni robią mi problemu z tym, abym mógł sobie swobodnie pójść i zrobić trening, dlatego też im za to dziękuję. Żona zrobiła dobre obiady. O. Posiłek przedtreningowy. 2 kilo ryżu, kilo kurczaka i kilo brokuła.
trening wieczorny, grupa zawodnicza. Ostatnio robiliśmy 15 razy 5. Wszystko mnie boli. Mandarynka. Kurwa. Bierze. To nie będzie dobre połączenie. Do obiadku pasowałoby wypić szklankę soku pomarańczowego, aby podbić kalorie. Kurde, nie ma soku, skończył się. Ale zaraz przyniosę coś lepszego. Aby podbić troszkę kalorii, taką małą paczuszkę. Mam też fajny kubeczek. Taki 1,5 litra, w którym sobie możemy to zrobić. No i wypijemy. No dobra, to my się zbieramy na trening. Ochraniacze na piszczele, rękawice małe, bo sparingujemy dzisiaj. Oczywiście choinka od lepszego zapachu, bo z tej torby nie za ładnie pachnie. Jakaś rolka, żeby się przerolować przed treningiem. Elektrolity plus 5 gram soli do buteleczki. Po treningu 10 gram kreatyny. Damian Sobczyk rozpisał, ja się tego stosuję. Przed treningiem 5 gram beta-alaniny, żeby ten trening był efektywniejszy i żebym był bardziej wytrzymały. No to zdrowie i lecimy na trening. Niedobre. Za 3:18, ale jeszcze się wyrobię. Beta-alaninka powoli wchodzi, bo już mi cała twarz swędzić zaczyna. Ale o to chodzi, bo kurczę, już jest taki okres, że już jest ciemno, ponuro. Deszcz trochę pada, to wiadomo, że takiej motywacji nie ma. Piotruś już pewnie czeka. Trener tak samo. Już nawet dzwonił. Człowiek trochę śpiący przez tą pogodę, a jak dostanie w łeb, to się trochę obudzi. Piotruś, już jedziemy! Dobra, Czekaj tam. zobaczymy. No, I dzisiaj we 4 cię pada. no nie ma problemu. Siema. Jak byliśmy na obozie 2 tygodnie temu w Wałczu, Piotrek jadł, spał, trenował, jadł, spał, trenował. Nawet nie było kiedy z nim bardzo pogadać. Zawodnik. Zawodowy. Życie zawodnika MMA i nie jest usłane różami. To nie jest łatwy kawałek chleba. Każdego dnia poświęcamy się w 150%, aby w walce pokazać się z jak najlepszej strony. I to wszystko jest robione dla was, dla naszych kibiców. Tak naprawdę to wy nas napędzacie i bez was to ten sport by nie istniał. Już 25 stycznia w Radomiu cała hala zapłonie i naprawdę będzie ogień.